أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тахан кӀезига гӀалгӀай меттах лаьца къамаьл дувца безам болаш ва со шуца. ЗӀамагӀа дийнахьа аз къамаьл дийцад Къоастой Хьасана йоӀ я Ӏайшет яхаш. Ер 40 шу хьехархо йолаш болх баь я ер, гӀалгӀай мотт хьехаш. Почётный работник образования Российской Федерации я. Вайцига вай мехка мел лелаш йолаш я заслуженный учитель, кхыдар, кхыдар ший дар хӀама долаш я ер. Ер масала метта гӀулакхаца къахьийга саг вай атта хургья яц. Укхо баь болх тахан вай хьаарабаьккхача, кхы хувцамаш де ца дезаш, ну, дукха дац аз, но 90% кхы хувцамаш бе ца безаш, е гӀалгӀай метта гӀулакх дӀанийслургдар. Е укхо мел баь болаш ба болх министрашта хьалханчарна, массачарна бовзаш ба. Научно-исследовательски институте бовзаш бийхад цунна иштта дӀахо. Мел долча дӀаэцаш, Ӏобохкаш, цига уллаш. Таханарча министра ерхой хац цунна. Но укхунна хьалха хинначарна массанена ховш да. Фуд укхо укх тӀа яздеш дар? Укхо хӀара классе, с первого по четвёртый, хӀара классе хила дезаш дола хувцамаш а, правилаш а Ӏояздаь, расшифровать даь, мишта хила деза, абат мишта хувца деза, хӀара книжка тӀа малагӀа правилаш юкъе яхьа еза. ХӀанз укх цхьан листога тӀа укхо яздаьр: блок правил по правописанию гласных и согласных звуков и дифтонгов ингушского языка в начальных классах, которые отсутствуют в учебниках второго по четвёртого класса. Цунна гӀалгӀай Ӏаьдалах перевод ду укхо, дӀа дешараш ца кхете а. Шекон мукъа оазаш. Правописание сомнительных гласных в корне слова и перед суффиксами. Ну, кхы дӀахо, правописание сомнительных гласных в корне и перед суффиксами, то есть вне корня. ТӀаккха ер шоана гуш мел долаш да хӀама. Ер цо даьча, цо баьча балхах е боккха тӀормиг иттлагӀа дакъа дац. Со цар цӀагӀа цунца къамаьл дувцаш хиннав со. ЧӀоагӀа говзанча я ер. ГӀалгӀай меттан говзанча я, дика хьеха ховш я. Вай хьалха денз мел дийца, юкъе даха деза яха дифтонгаш а дӀаяздаь укхаза долаш да. ХӀара дош, хӀара алап мишта язде деза. ХӀара абата тӀехьа, хӀара дешара книжка тӀехьа хила дезаш дола тетрадаш мишта хила деза. Из мишта хила деза яздаь ца Ӏеш. Цига даха деза сурташ а. Из ше мел долаш дола хӀама Ӏояздаь, кийчдаь, хьабаь болх ба. Бакъда, е болх, укх балхага хьажараш а, ца хьожаш Ӏийнараш а. Ер цхьа министро ше яздаь даларе ма хьогге чакхдаьнна хургдар ер. Иштта Ӏооттаю укхо график. ХӀара юкъе Блок правил по правописанию гласных и согласных звуков и дифтонгов ингушского языка в начальных классах, которые отсутствуют в учебниках второго, четвёртого класса. Шекан мукъа оазаш, правописание сомнительных гласных в корне и перед суффиксами, то есть вне корня. Уж хӀара дараш, укх юкъе ший хӀара кружок чу Ӏоязду укхо. Йовжа йола мукъаза оазаш, непроизносимые согласные. Дифтонгаш: о, ов, ой, ше, кхыдараш. Эрсий меттала хӀара книжка тӀа тетрадь аьле, хьаарахецаш да, вай базар дохкаш да, хоза наьха санна мах а бехаш. Тетрадь эца ваха со, хетаргахьа, цаӀ дар, шиъ дар хац сона, по 500 рублей. Дика маьха чухьнахьа лу хьона яхаш дар. ХӀаьта укхо цхьаькханахьа яздеш дар. Тетрадь номер 2. Язде Ӏомадалари цӀена йоазув дари дола методически кулгалхо для начальной школы. Из мо тетрадь номер 3. Йоазув яздара кеп, цхьоалагӀча класса дешара юххьанцара школа, шоллагӀа ахшара лаьрхӀа. Укхо йоах, гӀалгӀай меттала урокаш парный хила еза, йоах. ХӀара урокашта оттаяь поурочные и календарные планаш кийча, хьаийца цо даь долаш дола йоазув кеп теха хьаарахийцача, атта, паргӀата мотт Ӏомабе а, хьехачарна хьеха а хургда, Ӏомабечарна Ӏомабе а тарлургдолаш да. Цхьабакъда, е йоазонаш хьаийца, цига министерстве цхьан ахшара доададаь, халла юха хьабаьха вӀаштӀехьадаьлар ше, йоах. ХьакордагӀац яхаш хьалуш дацар. Ер таханара министерство яц, царна хьалхарнараш ба хьадувцараш. Бакъда таханара бараш ер мо шоай дика кийча болаш, йоазув дехаш, е мотт ховш, укх меттаца бала болаш, укх тӀехьарча 40 шера ишколе хьехаш болаш, ер составить даь, вӀашагӀделла, ер малмасал дукха болх ба аьлча, хетаргахьа, из цо баь болаш бола болх вай институте баь бий хьо аьнна хет сона. ХӀана аьлча, хьахьокха хӀама долаш баь болх ба ер. Е дӀа иштта къамаьл дича, оаха фуннагӀа даь собрани яьяр, дӀа заседанеш яьяр, круглый столаш даьдар а долаш дац. ХӀанз декада ингушского языка яхаш да. 10 дийнахьа дувцаргда, гӀалгӀай поэташа шоай байташ ешаргья, аз оазараш оал царех, оазархой оал аз поэтах. Цхьацца произведенеш ювцаргья, дера дика язде ховш, дика гӀалгӀай мотт ховш, дӀа ма бахаб вай боккхагӀбараш, йоазонхой. Осмиев Сози Хьамзат. Ай, дукха ма бий уж, хьа берригаш цӀераш яха ва, Плиев Мухьаммад-СаӀид, Чахкиев СаӀид, Ведзижев Ахьмад. Вай хьа мел лаьцар Капитон Чахкиев яхаш хиннав, дукха ваьха вац, ткъаь ялхайтта шера мара укх дунен чу а. Цо яздаьраш-м дар тоъаргдолаш. Иззал чӀоагӀа мотт безаш, цунца лерхӀам болаш хьабаьхкача наха тӀехьа я къахьегаш ягӀай Къоастой Ӏашат. Бакъда е мел хьийга долаш дола къа хьаелла укхаза, Ӏа хьал хьадувцал. Фуд Ӏа кийчдаьр? Мишта дар? Хьаделла шо кхайкадараш, хьехархой. Хьаделла шо мотт бовзанчий, говзанчий, мотт бовзараш, Ӏомабаьраш. Хьажа вай укхунга аьнна, укхунна тохкам баь, эца дезар хьаийца, ер мегаргдац, ер мегаргда аьнна, цхьанне ӀочӀоагӀде дезаш да ер. Из Ӏашат цига миска учитель йоацаш, хьехархо йоацаш, цхьа министр яларе, цо дӀачакхдоаккхаргдар ер шийна. Тахан ер хӀама, ер хьатӀайийха, укхунга фу дар аьнна хатта-хатта, дукха дӀа ма хиннай, докладаш еш ма хиннай. Ер хӀама хьатӀаийца, Даьла ший духьа, сай къаман накъадаргдола хӀама дергдар-кх аз аьнна, хьалхавала саг вац. ХӀарачун уйла мича, сона фу кхоачаргда хьох, сона фу кхоачаргдар хьох. Мичахьара катохаргьяр хьо яхаш цхьа. Цхьаволчар оал ма оалий, зама эгоизма заканчивается аьле. Но зама ялат чакхъяьлар ха йий хьо, эгоизма зама. Нагахьа санна ер дӀахозаш саг вале, нагахьа санна ер кара долаш болча хьакимашта тӀакхача могаш саг вале, е ладувгӀаш бале, массанега а дехар дар са ер къамаьл кара долчунга дӀатоха. Кара долчар дехар дар са, боккъала а, шо мугӀа боацаш, даржаш кара долаш дукха нах хиннаб укхаза, уж даржаш шин кара дӀадаьдда шоана, цар кара долаш санна. Я 20 лет сидеть буду яхараш дӀабаьхаб шоана. Рузкъа кхоачаш дола шо а дӀадаьдда шоана, дерригаш кхоадергдац шо. Ший мел дола хӀама дӀадахьа кхоадергдац шо. Шоаш дӀадахача, шоашта тӀехьа ларъйита кӀезига, сийрда ларъйита, цӀена ларъйита, цхьа хӀама хьадаь, ма нах ер мукъагӀа ма даьдарий аз, Везан Даьла, гешт де сона ала шоай таро хургйолаш. Дита цхьа хӀама шоашта тӀехьа пайдане дар. Масса болчарга кхоачаргдар. АллахӀа нийсача новкъа доахалда вай. АллахӀа барт цхьа болба вай. АллахӀа тӀехьа беркате йойла. Ӏадика хийла, бийса дӀаалда хьоьжуш. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.